Mechanical keyboard pre-built yang kualitasnya bikin geleng-geleng. Ini dia, ini mechanical keyboard layoutnya 75% dengan knob ya. Untuk aksesoris dapat kabel dan switch atau keycap spooler. And here we go, ini dia keyboardnya. Bodinya pakai metal aluminium CNC ya, berat banget cuy, hampir 2 kg. Desainnya retro-retro, itu warna beige gitu ya, dengan desain keycapsnya juga minimalis, cakep. Ini ada aksen merahnya juga yang kontras banget. Dan satu yang unik dari keyboard ini adalah ini nih, ada USB dongle tersembunyi yang nongol pas dibuka penutupnya. Ya, keyboard ini udah wireless, ada tri-mode ya, gasket mount, south facing PCB, dan RGB yo. Udah tick semua box banget. Switch bawaannya pakai linear yang smooth dan suaranya juga enak sih. Cuma menurut gue ini agak muted dikit keyboardnya, mungkin karena kebanyakan foam. Ini namanya Qidoo V75. Gila sih, keyboard pre-built sekarang fiturnya udah selengkap ini dan harganya juga masih tergolong ramah di kantong.